Mae'r hael wedi bod yn gwenu dros y penwythnos, ond i bod hi bach yn oerach heddiw yma, rwan ydy'r amser i barantoi'n Croen ar gyfer yr haf, a mae Marian yma'n helpu ni. So, mae Marian. Helo. Diolch yn fawr. Felly paratoi y Croen, pan bod ni angen wneud hyn? Wel, un o'r pethau pwysica gallwn ni wneud a gweud y gwir ydy roi exfoliation i'r Croen. Nawr, pan i ni'n ifanc, mae'r celloedd yna yn adfywio yn sydyn iawn dros cwbl bach o ddyddiau. Fel ni'n mynd yn henach, mae'r holl broses yn arafu. Ond mae'n bwysig bod ni'n cael gwared ar y celloedd yna fel bod y Croen yn dal i edrych ar ei orau. Yn edrych yn ffres, yn fywiog, ddim yn ddyran. So mae'n bwysig bod ni'n defnyddio rai o'r pethau yma. Unrhyw beth nawr te, le chi dechrau, unrhyw beth o'n i'n neud at y Marian i helpu? Newn ni ddechrau fan hyn gyda Body Shop. Chi'n gallu defnyddio hwnna'n ddyddiol os chi eisiau fe. Ynddo fe mae gwymon. Nawr mae lot o faith mewn gwymon, fel ni'n gwybod, a i'r Croen mae fe'n dda. Ond hefyd mae fe'n tynhau y Croen. Iawn. Ynddo fe hefyd, chi'n bod olives, tu fewn i'r olif mae yna garreg, a'r garreg fach na sydd wedi cael ei chwalu'n fan iawn mwyn iddo fe gael ei ddefnyddio fel exfoliation i'r Croen ten. Waw! Right? Y broses, y cymleth i gael y gorau. Swn o'n gymleth ydi, ond mae hwn hyd yn oed mwy cymleth falle. Nawr, mae hwn gan number 7, microdermabrasion yw hwnna, fel peel i'r Croen. Yn hwnna, mae oxides bach, aluminium oxide, a rhywna yw beth sy'n rwto ar y Croen, mwyn crynhau fe, mwyn cael gwared ar popeth. Mae'n swnio'n eitha, fel oedd o samdo'r Croen yn dweud, mae'n gallu bod yn eitha, ddim yn mor bryserus yna o hyd. Mae'n rhaid bod, dyw hwn gan tawyn cartre yw dyw e ddim mor gryf a un fyddech chi'n cael mewn salon. Ni'n gweld y prisiau yn dod o draws o fanna. Ti sôn hwn lle di'r camp pwysica, felly ydy'n bwysig gwario neu ydy beth ratach yn neud y job lle sy'n gweld o? Wel, beth sy'n rhain yw pethau'n fwriadol go gyfer a cael y gorau allan o cael gwared ar yr hyn gelloedd yna. Wath maen nhw'n neud sio gymaint o wahaniaeth, maen nhw'n neud y pores i edrych yn llai hefyd ac yn lan. A peth arall sy'n digwydd, mae'n helpu'r Croen i fod yn lan rhag bod nhw'n cael spotiau, pimples, breakouts a pethau felly. A fel arfer os ydych chi eisiau rhyw bach o ffec tan neu colir, mae pethau'n eistedd yn well wedyn, yn dosech? Odyn. Reit, fan hyn ten gan Pixie, mae salicylic yn hwnna, a mae eisiau bod falle tyma bach yn ofalus gyda pethau fel salicylic, achos mae nhw yn, chi yn gallu timlo nhw ar y Croen weithiau, os yw'r Croen tyma bach yn sensitif. Felly, gwneud patch test gynta, ond mae hwnna fel o'n i'n sôn gynnau, yn un da iawn i glanhau y pores. Hefyd, chi ddim ond eisiau rhyw 2-3 diferyn bach o'r pipet bach na fanna. Yn para'n hir wedyn, felly bod chi yn talu, ond bod para'n hirach. Mae hwn yn un newydd gyda clinic, a ddech chi'n defnyddio hwnna dros nos, iawn? A mae hwnna eto yn gweithio fel peel, ond ynddo fe mae algae extract i gadw'r Croen yn gyffyrddus, llawn lleithder, a hefyd yeast extract i gryfhau'r proses o adnewyddu. Cael ein cwestiwn lle bod ni'n bach yn dwp. Pan ti'n dweud peel, be mae'n olygu? Ti'n jyst yn tynnu fo off wedyn? Na, ti'n gallu gadle bod. Neu ti'n gallu golchi fy barn. Sychu fy barn y glan cotwm. Achos ti'n gallu dod i farno gyda dŵr. A wedyn i golchi fy barn fel na. Ti'n gwybod, dwi ddim yn sefyll ar y Croen. Dyna ni. Dall o. Peel nhw'n. A nesa nawr te, sy'n eisiau gwario lot o gwbl fan hyn, ni'n DIY, e? Falle bod dim fel ydych chi yn y tŷ, ond chi'n sy'n wneud yma bach o exfoliation, a mae'r pethau yma gyda chi'n tŷ. Yn y fowlen fach yma nawr yn y tŷ blaen yn y fan hyn, mae gyda fi siwgr, llon llwy fwrdd o siwgr, a llon llwy de o fel. Cymysgu nhw gyda'i gilydd fan'na, a wedyn ni chi'n gallu rwto nhw dros y Croen am ryw funed fach. Gallech chi tasech chi eisiau cadw fe arno am 20 munud a wedyn golchi fe bant. So gwyneb yw hwnna gyda'r siwgr brown a mel. Mae siwgr yn neisach i'r gwyneb na beth yw halen. Iawn. Ond fan hyn nawr, allech chi droi hwnna'n rhywbeth gwahanol. Trwy ychwanegu coconut oil a hanner sydd lemon. A dyma beth sy'n ni? A dyna beth sydd ych chi yn y fanna. Ie. Gwasgu'r sydd lemon mewn. Ydy o, neu bach o lemon. Mae gyfadda, mae hwn rhywbeth fwy os ydyn pizza na swn i'n rhaid ar yng ni. A wrth i chi gymysgu hwnna wedyn i at ei gilydd. Ie, fi'n gweud stop, gweud i stop, sori. Rhowch ar eich dwylo. Gweud pryd. Just rwto fe ar eich dwylo, a mae hwnna wedyn i'n clynhau ac yn exfoliate o'r Croen ar y dwylo. Gael gweld fel, sy'n eisiau rwto'n galed. Dwi'n dweud gormod sy'n fod o. Tyn bach, falle. Ni wedi mynd amdani bach yn ormod. Chlo fe, mae eisiau Croen sych ofnadw dy fi. Mae eisiau gwyd exfoliation. Ond dyna chi fod gallu gweld y gwahaniaeth ar ôl i chi. Sy'n eisiau chi wneud am rhy hir nawr.
Fe, cariwch chi mlaen a tro bod Dau nhw'n gario cael mlaen. brofi. Os ti'n rhaid, nodliaeth ar beth i'r grempog. I'r dynon nawr, mae gyda ni'n bach hyfryd fan hyn i nifia, allwch chi ddefnyddio bob dydd. A mae hwnna ddigon syml dŵr ar y gwyneb, masaj a rwto fe o'na, golchi fe o'na ten, ie? Nesa gato fe wedyn ni, mae bulldog gyda ni fan hyn. Enw diddorol fel Marian, yw e? Lot o gynhwysion naturiol yn hwnna hefyd, fel willow bark a hazel bark a pethau felly. Does dim byd wedi ychwanegu iddo fe fel cemegau neu fersawr. Iawn? Wedyn ni, mae halen gyda ni yn yr un yma. I'r corff mae hwn wedyn ni gyda'r coconut oil. Chi'n gallu defnyddio fe ar gron sych, neu hefyd defnyddio fe ar gron gryb yn y cawod. Gret. Arogl hyfryd gyda A wedyn hwnna. teclyn bach i wneud pethau yn daclus ac i wneud siw bod pethau yn arnon o falus wedyn i gloi. Fan hyn wedyn ni, sponge bach i'r gwyneb, llwch chi ddefnyddio fe'n ddyddiol, sdim persawr yn hwnna, ond mae e'n gwneud yr exfoliation ych chi angen, ond cadwch yn lan. Reit, dwi wedi cadw un fi ymlaen ar y nwylo, so gewch chi weld sio mae fi'n edrych nawr nes ymlaen. Fi'n teimlo wahanol. Marian, diolch o galon. Diolch yn fawr.